Pertama ini menekankan akan sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala secara menyeluruh. Jadi kursus yang kedua ini menerangkan akan sifat Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat apa? Sifat-sifat yang mungkin dan sifat-sifat yang mustahil atas Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia disusuli dengan sifat para rasul dan saya akhiri dengan penerangan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akan kita bawa sampai zuhur lepas tengah hari kursus yang kedua. Jadi kursus yang pertama saya mengambil masa 1 jam 15 minit lebih kurangnya untuk ulang kaji, revision insya-Allah, dan semoga memberi refresh dan kemudiannya pada masa sama bagi ahli keluarga juga tidak terlalu berat. Ya, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Semua sedia ya? Ada pen, ada paper? Ada. Saya semalam tidur lewat kerana ulang kaji. Jadi make sure ibu-ibu, ayah-ayah semua ada pen untuk dicatat. Terima kasih. Ini juga last minute buatnya, yang slide yang kedua. Semua untuk persiapan jemaah di sini. Okey, jadi bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama ya, slide yang pertama. Kursus yang pertama. Yang pertama ya, okey. Ada apa-apa muskilah? Ada apa-apa yang perlu diutarakan? Ada? Tidak ada. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mulai. Pengajian kita Fardhu Ain saya bahagikan kepada 3 subjek, 3 mata pelajaran. Introduction-nya. Pengajian pertama, pelajaran pertama, subjek pertama ialah tauhid. Subjek yang kedua ialah fiqh dan subjek ketiga itu adalah tasawuf, berkenaan dengan akhlak, budi pekerti. Jadi yang pertama tauhid, yang keduanya fiqh, yang ketiganya tasawuf. Itu berlandaskan bagaimana datangnya 3 subjek ini dipilih. Bukan saya yang memilih. Ulama-ulama terdahulu dari dahulu lagi sudah menyatakan peri pentingnya 3 mata pelajaran ini. Kerana apa? Berdasarkan hadis daripada Sayyidina Jibril alaihissalam. Seperti mana termaktub di dalam ini, apa ni namanya papan. 3 rukun agama ahli sunnah wal jamaah yang tertera di musalla Raudhah ini. 3 perkara ini adalah di dalam hadis yang di mana Sayyidina Jibril alaihissalam datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu menerangkan ataupun menyoal baginda. Kita tahu hadis ini kan, hadis Jibril. Ya, wahai Rasulullah, apa itu Islam? Lalu Rasul jawab, yang pertama, yang kedua, Islam itu apa? Syahadah, salat, zakat, puasa, haji. Itu Islam. Apa itu iman? Sayyidina Jibril tanya. Lalu dijawab oleh Rasulullah, iman itu beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, beriman kepada kitab-kitabnya, beriman dan sebagainya hingga akhir 6 rukun. Dan yang ketiga, apa itu ihsan? Ihsan itu adalah kamu beribadah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Sekiranya kamu tidak dapat melihat Allah, maka yakini bahawa Allah melihat kamu. Ya. Jadi 3 perkara ini, Islam, iman dan juga ihsan, telah dirumuskan menjadi formula oleh para ulama terdahulu. Ya, selepas zaman sahabat, yang mengatakan bahawa penting bagi kita untuk mengenal, mengetahui akan syariat agama kita. Bagaimana mau salat? Kerana itu rukun Islam kan, syahadahnya apa? Makna syahadah, maksudnya apa? Salat itu bagaimana? Puasa itu bagaimana? Zakat itu apa dan bagaimana? Kemudiannya haji. Itu adalah rukun-rukun Islam. Perkara-perkara berkenaan dengan syariat. Jadi ulama meletakkan subjeknya apa namanya itu subjek? Fikih. Fikih namanya fikih ya. Berkenaan salat, belajar membayar zakat, belajar berpuasa. Itu fikih. Yang kedua berkenaan dengan iman. Beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada para nabi, beriman kepada kitab-kitab, beriman kepada qada, beriman kepada hari kiamat. Itu apa nama subjeknya itu? Tauhid. Tauhid.
Nah, dirumuskan gitu. Jadi berkenaan hal-hal syariat, fiqih. Kerana apa fiqih? Itu adalah amalan jasad. Kan? Puasa itu kita yang berpuasa. Zakat itu kita yang mengeluarkan zakat. Perkara amali, praktikal. Kan? Salat kita, puasa kita, pergi haji kita. Lagi apa? Syahadah kita. Semua amalan-amalan fizikal dan praktikal. Fiqih dan amalan ilmu akidah, beriman kepada Allah, iman kepada Rasul, iman kepada kitab, iman perkara kerohanian, spiritual. Kerana apa? Iman kepada Allah, bukan amalan, tapi kepercayaan. Iman kepada kitab, iman kepada Rasul, kepercayaan. Amalan spiritual. Subjeknya tauhid. Yang terakhir sekali, ma huwal ihsan, satu perkara spiritual juga, yang dimana Rasulullah SAW menerangkan bahawa ibadah kamu, perilaku kamu, apa yang kamu lakukan, seakan-akan kamu melihat Allah. Jika tidak sampai martabat tersebut, darjat tersebut, maka ketahuilah Allah melihat kamu. Jadi apa? Kalau kita dilihat oleh Allah, darjat yang paling rendah itu, kalau kita yakini bahawa Allah melihat kita pada setiap pergerakan kita, duduk diam kita, terang dan gelap kita, semuanya Allah lihat, maka kita akan beradab, kan? Kita takut kalau Allah melihat dia. Jadi kita akan memelihara syariatnya, tidak melanggar apa yang Allah Subhanahu Wa Taala tegah. Kita mengikuti, menjalani apa yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh. Kerana apa? Allah melihat. Jadi itu bagaimana nak mendapat stage ataupun martabat tersebut, haruslah kita melalui jalan-jalan yang namanya jalan bertasawuf. Apa itu tasawuf? Nanti kita terangkan subjeknya. Jadi hal-hal ihwal berkenaan dengan hati, hal-hal ihwal berkenaan dengan akhlak, budi pekerti. Itu tasawuf. Fiqih, amalan-amalan jasad. Tauhid berkenaan dengan iman kita. Tasawuf berkenaan dengan akhlak, budi pekerti kita. Ini subjek utama yang tidak mesti tidak setiap orang yang beriman kepada Allah kuasai. Kalau sini ada apa namanya? O level, ada O level. Apa? O level. O level ini sebelum peringkat masuk degree. Selepas menengah, sebelum diploma itu O level. Kalau tidak ada O level tak boleh masuk degree. Apa panggilnya? Apa? Aswan, kalau itu apa? SPM ya di Malaysia? Oh, SMA. SMA, sijil pengajian apa? Tinggi ke apa ke menengah gitu. Kalau di UK, di Singapura panggilnya O level. Ada A level, O level menengah, A level masuk lagi degree. Kalau tak ada itu tak boleh masuk. Apa nama tak tahu lah sini apa panggil. Abitur ya? Abitur. Dalam untuk duduk peperiksaan abitur ini mesti ada compulsory subject. English kalau di sana di tempat kita English compulsory, Maths compulsory, Science compulsory. Lepas tu ada beberapa subjek yang kamu mau pilih. Maths ke apa, literature English ke apa, tapi mesti ada compulsory subject. Kalau ambil 20 subjek tapi tidak lulus 3 subjek atau 4 subjek utama, tidak dikira. Genius macam mana? Ambillah bahasa apapun, pengajian apapun, subjek-subjek utama tidak lulus, tidak dikira. Jadi agama kita begitu juga. Ada subjeknya. 8 kali pergi haji setiap tahun, 2 kali pergi haji setiap tahun. Ada. Tahun 2 kali pergi haji. Ada. Nah, kalau tidak ada faham akan subjek fiqih, subjek tauhid, subjek tasawuf, maka semuanya takut kita mau cakap tidak diterima. Tapi begitulah. Ya, macam mana solatnya tidak faham. Solatnya masih tidak faham. Apa baca subhana rabbiyal azim? Tidak faham subhana rabbiyal azim. Sudah berapa tahun solat? 20 tahun. Baca doa kunut itu jauh tu, tinggi doa kunutnya Bapak Yeri. Boleh turunkan. Kemarin di sana.
Sini pun jangan. Nanti yang mengimam solat subuh nanti tak belakang jadi hafalin. Doa kunut tidak faham kita doa kunut. Bukan tidak faham makna, hafal pun tidak mungkin tidak lancar. Tahiyat akhir at-tahiyatul mubarakatuh innaka hamidum majid itu tidak jumpa. Wa barik wa salli wa barik Muhammad Ibrahim wa barik salli kama sallaita kama barakta mana innaka hamidum majid. Lama. Karena apa? Tidak ada sistem dalam pengajian agama kita. Tidak masuk akal kan? Itu saya nyatakan, kita duduk di negara yang Masya Allah modern kan? Segalanya modern. Tapi agama kita tidak mengapa duduk stagnan. Maksudnya apa? Beku di situ tidak mengapa. Sudah 20 tahun kita tidak upgrade ilmu agama, tidak mengapa. Tapi iPhone-nya kita tukar, rumahnya kita renovate, mobilnya kita semua upgrade kan? Tapi agamanya begitu, Qurannya begitu, sebutan hurufnya daripada umur 7 tahun belajar dengan bapak guru mengaji, begitu bacaannya sama. Sampai sekarang duduk di luar negara begitu bacaannya. Kalau sebutan huruf waktu itu giginya tidak ada 2 depan. Umur kita 7 tahun. Ba, fa, tak betul. Sampai sekarang begitu. Tidak mengapa. Boleh gitu, adil tidak? Perhatikan ya. Jadi saya berikan ini supaya kita perhatikan. Berlaku adil dalam agama, urusan agama dan juga urusan dunia. Anak kita maju, antar sekolah, private school, masuk lagi university dan sebagainya. Qurannya langsung kita tidak pandang. Tahu tidak dia baca Quran? Tak pernah tanya. Macam mana kunut kau? Doa kunut hafal tidak? Tahiyat akhir betul tidak sebutan? Tidak pernah kita tanya. Dia janji lulus exam mereka, dapat degree, dapat master, kerjanya bagus, keluarga bagus, rumah bagus. Al-Quran itu nanti, salatnya nanti. Bila? Tak adil. Jadi ini saya beri peringatan buat saya. Kemudiannya para jemaah, saya bukan datangnya daripada negara luar, jadi kita sama levelnya. Kehidupan kita di London, kehidupan kita di Jerman ini sama. Ya, sama, pace-nya sama, orangnya sama, levelnya sama. Jadi kita sama-sama beri nasihat. Nasihat yang sama saya berikan di London, nasihat yang sama saya berikan di Bremen. InsyaAllah. Ya, jadi kita harus sama level. Agama mesti bagus, mesti maju, dunia juga mesti maju. Perhatikan untuk diri kita dan ahli keluarga kita. Tadi apa di akhirat? Tadi surah itu apa katanya? Barang siapa yang beriman kepada Allah bakal dibalasi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan bersama dengan apa? Bersama dengan siapa? Tadi bukan bahasa Inggris ya, dengan keluarga. Bukan dengan keluarga kan tadi ayat itu mengatakan. Dengan keluarga dibalas oleh Allah di akhirat kelak. Tapi kalau keluarganya tidak sama-sama memajukan institusi agama di dunia, bagaimana nak dapat sama nikmat di akhirat? Betul? Perhatikan. Ini bukan mesej untuk orang-orang yang berumur, yang tua, tidak, yang muda juga sama. Belum kahwin pun sama. Nanti kalau sudah ada keluarga, didik anak-anaknya, dunianya maju, akhiratnya maju juga. Tetapi pasti tidak akan berjaya formula tersebut. Kenapa? Jika tidak diterapkan dalam diri sendiri. Tengok dalam diri, aku dunianya macam mana, akhirat aku macam mana. Bagus? Tak bagus. Improve. Kalau sudah mantap diri kita, ada pengawasan, awareness, baru kita boleh cakap sama orang rumah. Orang rumah baru boleh cakap sama husband. Baru boleh kita apply untuk ahli keluarga anak-anak. Perhatikan ya, insyaAllah. Jadi ini 3 subjek utama yang mesti kita pelajari. Jadi saya mengambil inisiatif, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala yang membantu. Setiap kali datang ke Bremen, kita buka satu kursus intensif. Jadi kita shortcut ya. Jadi kita pendekkan daripada kitab yang panjang menjadi 1,5 jam saja, insyaAllah sudah boleh jadi alim.
Itu mustahil kan? Nanti kalau kita belajar ada mustahil apa? Mustahil terbagi kepada berapa? Siapa yang ingat? Saya bagi hadiah kalau siapa yang ingat. Bagi 4. Mustahil terbagi kepada berapa? Pengajian 3 bulan sudah. Terbagi kepada 2. Apa yang pertama? Mustahil apa? Mustahil sungguh dan mustahil dan tidak mustahil, ya gitu. Apa? Mustahil akal dan mustahil adat. Mustahil adat. Bagus, hadiahnya Bapak Giri. Dari bagi tahu kan. Bismillah. Jadi mustahil ada 2. Jadi kalau kita sini, misal kata dalam 1 jam setengah sahaja kita dapat fahami segala ilmu tauhid. Itu jadi masuk mustahil apa? Mustahil adat. Mustahil adat. Mustahil adat. Nanti kita ulang kaji. Interesting. Tauhid ini mencabar minda. Siapa yang jenius tetapi tidak dapat menguasai tauhid atau tidak pernah belajar tauhid, jeniusnya tidak dicoba lagi. Dan tidak bermakna orang yang paham tauhid ini dia jenius, tidak juga. Cuma mengukur tara. Kerana tauhid ini dia menduga minda kita, bagaimana kita memahami akan satu konsep yang tidak dapat kita lihat tetapi diberikan bukti-buktinya daripada perkara-perkara yang kita pahami. Satu perkara yang susah kan? Allah Subhanahu menerangkan sesuatu yang tidak kita lihat tetapi mahu dipahamkan, didatangkan bukti dalilnya daripada akal maupun logika maupun apa sebagainya supaya kita yakin bahwa yang tidak nampak itu ya ada. Ia menduga. Jadi kalau tidak mengikut hukum zahir, bagaimana perkara yang tidak ada itu kamu beriman kepadanya atau percaya kepadanya? Tak ada, sudah tidak ada. Tidak ada, kamu mau datangkan bukti ya ada. Bagaimana itu? Jadi ini yang ilmu tauhid itu. Dia bukan sekadar wujud, tidak baqa, khalaqatu lilawadi. Apa maknanya semua? Mendengar, melihat Allah, berkata-kata Allah. Iya, buktikan bagaimana Allah berkata-kata, dia melihat. Sedangkan kamu tidak dapat melihatnya. Bagaimana kamu yakini bahwa dia melihat? Bagaimana kamu meyakini dia berkata-kata sedangkan suaranya tidak didengari dan sebagainya. Tadi ini lebih karena adjust sedikit ya. Sebab tu awal-awal bagus, segar. Nanti lepas zuhur itu bukan menduga minda, dia menduga apa keimanan ya. Duduknya sudah menduga mata. Bismillah, kita coba ya.